State asigi anoba lenga asigi makhada MLA singda constituency gi chawkhat thawrangi dama chap chaba thawdang piri haina kai samthong ACG MLA sapam NISHIKANT na phongdok pagaloina na thawdang asi mahaksu chap chana lauri hairi wafam asi kai samthong ACG manung channa leiba sports samadi art culture gi lamda thidok hendokpa achievement kaya phanglaba miyoi sing okpagi thawramda phongdokhibani Tim NISHIKANT na sinduna Imphal West ke Sega Road Thogda Bhabuk Lekai de leiba MLA asigi yumda pangthokpa thoramda Mongolia da pangthokpa mapan suba Asian Taekwondo Pomse Championship ta silver medal fanglakhraba Soyam Chinglemba Dinku Singh Laishram Mount Everest GCI International Taekwondo Championship ta bronze medal lobang amkraba Nongdaren Khaba Gujarat da pangthokpa Yonex Sunrise Fourth Mini National Badminton Championship 2025 Under 11 the gold medal lobang amkraba Sanon Laiktongbam The Nightmare of Bambi the Best Actress Kimana Fangkrabi Priti Laishram Shumang Lila Lipun the Best Supporting Actress Mana Fangkrabi Bises Huirem Amadi Manipur State Kala Academy Award Fangbang amkrabi Herang Khongjam Bidyalaksmi the Lengyan, Memento, Amadi Kesa what Piduna Pugning Togatki. Thoramada the MLA NISHIKANT Nakar Samthong AC the Lady Bamiam Gimihut Amo Urakbasi, Miamgi Seba Toge, Haina Toglakpani, Sel Chage, Haina Toglakpanate. Statusiki Irang Amachauna, Lakiba Matamda, Statusiki issue Asibu national media the Toktuna Miam the Kangan Kibita, Kwaidigi Chauna Togdang Lokibasi Mahak, Amadi, Professor Bimolni, Miam na Chek Tobio. Politics na nakalama da thamlaga ACSC gi miyambu nungai yaifana leiba asi mahaki apambani haiki self help listing tara pigineba adugineba coin training to ise ma paisa gi wa danatana ma gi sendan lambi ama semhoba aduna listing tara ise akoi gi honorable chief minister na ningol chago mamang da pigani haigre sidai sai na khitang nungai tabse politics na politics oire adugu aina haijing ninge na taseng na genuine oidi aingon da bot suna thada da su ya changbi ro ai paisa do phangan jage habne sanghaudra ba thajabiu paisa phango lakpiu soi to biu aduga enroll to biu aduga paisa do phangbo biu kai no da si paisa se phanghaudra second round ki listing kun ama phangaroi third round ki listing kun thra ba phangaroi total listing humbu ne ba election ta changai ba vote ta changai se mateng pangai chang pa nei mingon de huran ge lokthok ke chathok ke min nam thagen changjar banate